Bienvenidos niños mágicos a este maravilloso cuento. Yo soy Cuenticus, el cuentacuentos. Abran su mente y corazón a esta poderosa historia. Comenzamos ahora. El bosque de los árboles cantores. Parte 1. El misterio de las notas. Había una vez un pequeño pueblo rodeado por un bosque conocido como el bosque de los árboles cantores. La gente del pueblo decía que ese bosque estaba encantado y que los árboles tenían el don de cantar melodías mágicas. Sin embargo, hacía mucho tiempo que ya nadie escuchaba sus canciones. Se rumoreaba que tal vez era porque había mucha basura en el bosque. En el pueblo vivía un niño llamado Nico. Desde muy pequeño, Nico sentía una conexión especial con la naturaleza. Amaba pasar tiempo en el bosque, jugaba con las hojas caídas, tocaba las plantas con amor, abrazaba a los árboles como si fueran seres humanos, besaba sus hojas, sus raíces y la tierra misma. Pero sobre todo, recogía la basura que no pertenecía a ese lugar. Un día, mientras recogía basura que alguien había dejado en el claro del bosque, Nico escuchó una suave nota musical. Al principio pensó que era su imaginación, pero luego escuchó otra y otra y otra más. Eran como pequeños acordes musicales que provenían de los árboles. ¿Qué es esto?, se preguntó Nico con el corazón lleno de curiosidad. Continuó limpiando el bosque, esperando escuchar más de esas misteriosas notas. Parte 2. Los primeros versos. A medida que pasaban los días, Nico se dedicaba cada vez más a cuidar el bosque. Plantaba semillas, cuidaba flores, regaba los árboles jóvenes y seguía sacando basura y escombros que no pertenecían allí. Cuanto más demostraba su amor y respeto por la naturaleza, más claramente podía escuchar las notas de los árboles. Un día, mientras ayudaba a un pájaro herido, Nico escuchó no solo notas aisladas, sino una frase cantada. La melodía era dulce y armoniosa, como si los árboles le estuvieran agradeciendo por su bondad. Y decía así: gracias por salvarnos con amor, pequeño amigo. Tus manos con ternura nos han fortalecido. Parte 3. La canción completa. Con el paso del tiempo, Nico continuó dedicándose al cuidado del bosque. Su amor por la naturaleza crecía día a día y su conexión con los árboles se hacía más fuerte. Cada acción de respeto y cariño que realizaba era recompensada con un poco más de música y frases cantadas por los árboles. Un día decidió organizar una gran limpieza del bosque e invitó a todos los niños del pueblo a unirse. Les enseñó cómo cuidar su entorno y la importancia de respetar la naturaleza. Trabajaron juntos, limpiando, plantando y cuidando cada rincón del bosque. Esa noche, cuando todos se habían ido a su casa, Nico se quedó un rato más en el bosque, contemplando las estrellas. De repente, los árboles comenzaron a cantar una melodía completa, una canción que llenó el aire de magia y armonía. Y decía así: en el corazón del bosque, entre flores y raíces, si amor y respeto nos vienes a dar, nuestra voz escucharás. Tú que escuchas con el alma, has encontrado el camino. Nuestro canto es para ti, pequeño guardián divino. Parte 4. Las enseñanzas de Nico. Nico aprendió que cuando respetamos y amamos la naturaleza, somos recompensados con su belleza y armonía. Cada pequeño gesto de cuidado y cariño hacia el medio ambiente nos acerca más a su magia.
el pequeño Nico confirmó que a través del amor y el respeto podemos escuchar las melodías ocultas del mundo natural y descubrir su sabiduría. Y además descubrió que así como él, todos podemos ser guardianes de la naturaleza y encontrar la música que los árboles tienen para compartir con nosotros. ¡Wow! Me encantó este cuento. Ahora vamos a descubrir cuál fue la canción de poder que los árboles cantores le cantaron a Nico. Hola niños mágicos, yo soy Cánticus, el cantacanciones. Escuchen con atención y sientan la magia en su interior. ¡Comenzamos ahora! Corazón del bosque, entre flores y raíces, si amor y respeto nos vienes a dar, nuestra voz se escuchará. Hermoso niño del bosque, tus manos cuidan y sanan. Cada gesto es un regalo que más vida siempre da. Tú que escuchas con el alma, has encontrado el camino. Nuestro canto es para ti, pequeño guardián divino. Los pájaros, grillos y hojas danzan al ritmo del viento. Cada nota es un abrazo que este bosque te dará. Bajo el cielo estrellado, entre tallos y flores, música y colores saldrán. Gracias, pequeño amigo, tu cariño magia da. Tú que escuchas con el alma, has encontrado el camino. Nuestro canto es para ti, pequeño guardián divino. En este bosque encantado, mamá naturaleza vive. Aquí las canciones no acaban, mientras con amor nos cuides. Gracias por salvarnos con amor, pequeño amigo. Tus manos con ternura nos han fortalecido.